من الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد بلينكيا رب سبحانه وتعالى قرآن كيست ويتدبتو وما تدري نفس بأي أرض تموت وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. ربي ويتواحاسا يدبونتم بكيتدوتم بيت bakka gartee guyyaa duutulleen beeytu waan boru dalaydun beeytu dhe rabbi nutti haase abbaan keenna kun gaafa biyyarraa dhufan asitti amrii ta'a jechuu mataa isaanii keessan turre walaakin rabbi ajaja rabbi isantu guyyaan geennaan guyyaan kun taate amma waan jennee du'aa isaanii kadhannu rabbi subhaanahu wa ta'ala qubsuma gaarii rabbi nu haa godhu. اللهم اغفر له وارحمه اللهم ثبته بالقول الثابت اللهم ثبته بالقول الثابت يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ربين غرتي غيا اكنا كنا غرتي جچ غدابتا جچ غرتي كلمات توحيد رب افان انسان رت هاديبسو افاجه غدا ديني كنت قبني ابان انسانيس نما غدا عالم غرتي بي قبدو انسانيس نما كسيتي اما جزان سنت غيا حدا انسان ها بوارسيت دلغان خيري انسان برت والهاجيتو قرتو اسكيستين اكمل لفت قبنوفتي حسب ديرا غدو هندندينو ماتين كل رب انسان اسبرسيسو امو akka rakkoon jirtutti akka gartee haala keessa jirruutitti awwaalli isaanii kun gaggeeffame har'a osoo biyya taate duuti isaanii du'a guddo du'a gartee nama guddaati du'a ilma nama guddaati duuti martuu takkama walaakin namni akkuma walirra jiruun nama miidha akkuma gartee namni gariin ufumarraa du'a namni gariin biyyarraa du'a namni gariin maatirraa du'a namoonni akkanaa kun nama biyyarraa du'e nama biyyi dhabde nama gartee biyyi gugurda nama guddaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannata rabbi haa kennuufi obsuma isaanii rabbi haa tolchu galgala kana manzila isaanii manzila khayrii rabbi haa godhu qabrii isaanii rabbi itti haa bal'isu sheekotiin teenne imaaman teenne martuu as jiranii afaan takka takka du'aa